Juju patturu turu, mui Tejang Chakma, Chakma Reporter bekkunore welcome janang. Ecche je issue ano bisoy mui hobar jangor, iyan olode Arunachalor Changma Hajongunor hub dorkari ekkan bisoy. Tumi bekkune hobor po obol, gelle majot Papum Pare district-ot, jiyan ami Subansiri guriyo hobor pei, sidu summary revision oye electoral roll-or. Jigun eligible Changma elak tara application submit gocchon, form number 6-an. Jigune jigune submit gocchon, hearing-or notice ecche, jiyan tara 21 tarik June-ot tara ADC office jeyon Balijan hearing-ot participate guribatte, hintu siyot tarare siduor local gabucche ba student-une tara somibatte no don office-ot. Tara bonchito roi jeyonnoi sinne tara participate guri no pan hearing-ot. Ta se porendi tara Chakma Hajong Rights Alliance aro Chakma Development Foundation of India-re tara janeyon. Jeno porendi CDFI aro tara Election Commission of India aro Chief Electoral Officer Arunachal Pradesh tarare, tara loi jogajog gocchon, request gocchonde jigune participate guri no paron hearing-ot, tarare Election Commission-e re-hearing-otte order dido aro tarare protection dido. Te fortunately CDFI aro tara intervene gorana porendi Election Commission-e re-hearing-otte Changma applicant-une jigune bocchon tarare re-hearing-otte dakke recently. Hintu tara re-hearing-ot jene aro je se bejalan oye, sidu local manuchchune tarare bada dibar seyon. Tara CDFI aro tarare janeyon. CDFI aro tara, tara immediately intervene gocchon. Te sidu concern officer-uno hoda hoi ai with protection tarare, tara hearing-ot participate guri pacchon. Chakma Reporter-e se video yo peye. First-e je tara participate guri no paron noi, tarare block gotton, bidire somei no paron noi, ei se video bo tumi ekkor so. Te se porendi je participate guri ure tara huji guri jadon noi, se video bo tumi sei pariba. Somibaro no dedon amare, bare bare agede. Hala degede. Ei, ei, oi, side lo, side lo, hono na side lo. To tumi to dela tara jekke participate guri parinei huji guri tara gorot firi jadon noi. Ta siye iyan possible oyede CDFI aro tara intervene gurinei. Ta sejot mui iyan hobar sem, voter list-ot udona iyan olode bari Arunachalor je Changma Hajongun age amatte hub siyan dorkari. Ami dibe category manuj agi Arunachalot. Ikko olode jigun amar bap magun 60s-ot ecchon, jiyan tarar citizenship-o iyegan soler. Te bagigun olakke jigun by birth ami idu jormo oye. Je summary revision bojor bane oi, aro recently jiyani Hollongi sidu Papum Pare district-ot oi gelo. Fortunately, tara siyot participate guri pacchon. CDFI aro tara timely intervene gurinei possible oye. Tara re-hearing-ot jene at least process-anot tara participate gocchon voter list-ot udibatte. Te iyot jekke je Hollongittun jigun voter list-o nang tulibar jiyon, hearing-ot jekke jiyon, 21 tarik June-ot jekke tara daban heyon noi, e se porendi te dega jiyede siduor bagi je gaonburagun elak, tarayo ekkan Election Commission-ore lekkon. Tara sidiyanot lekkonne 6 tarik June-ot already janne Changmaune daban heyon Banderdeba circle-ot, je ERO office-ot jene. Hintu siyan tara hono harore no janan. Tara jodi timely sen janedak, sekke intervene guri para gelun. Te aro ei je 21 tarige June-ot oye, siyan ditiyo bar se ghotona noi olun. Te siyan tara no janan. Voter list-ot udona iyan olode amar bari serious matter. Ami jedok udi parim sedok Arunachalo Changma Hajongunotte gom. Tara je 6 tarige se ghotona oye se tara no janan. Jekke Hollongittun jigun daban heyonne 21 tarige ADC office-ot jene Balijanot, sekke social media-t ene sekke tara siyan ekkan sidi don. Te siyan tara follow up gocchon no ora, hobor no pei ami. Hintu jodi CDFI aro sara jodi timely intervene no guri do, iyen sombhob no olun. Ekkan hoda hobar sem, Bodo odhikarotte fight guribatte do amar bohut organization sidu agon. Joint Action Committee-r age, te tarar je constituent member-un agon, sen APCSU Drisho, CCRCAP, Sumimol Bikash Chakma, Rashtriya Chakma Tribal Sangh, jibe Uttam Chakma lead gore, tara hudu jiyon? Even CRDO age, te CRDO tara contention ane iyen olode, Arunachalot je ami Changma Hajongun agi, more than 90% ami by birth Indian, siyen guri hon. Te ikkunu jodi Bodo odhikarot jodi se edok dorkari somoyanot jodi tarare no panne oi, te sekke do movement, jiyenotte ekkan ami as a citizen obar ser, te siyottuno do bonchito guri ther. Te iyen do right time ele intervene gorana, hintu sane do je JAC ok ba JAC-r constituent member-un jigun mui holung, tarare do hono degayo no gelo, hitte taratte do tar mane iyen taratte hono important issue-yo noi. Te ei somoyanot judi sahajjo guri no pale te hokke guribak, sen ekkan birat dangor question. Te specially jidu ama Changmagun mane minority ijebe guri agon, population bohut hom, siyot tarare encourage gorana, hitte majority loge thele sekke je dor goregoi. Te siyano jigun voters-un udibatte jigun applicant-un elak, tarar je ekkan bol degiyon, monobol degiyon je tara sidu jeyon, nijo odhikarotte fight gocchon noi, thik age, CDFI aro jara tarare help gocche, hintu tara jodi tara nije nije doromoro no odak, dore dak, sekke tara je office-ot jei no parlakkun, te siye tarare appreciate gora poribo, jigun applicant-un agon, tara sidu rehearing oinei ba se hakkeni tara sidu office-ot jeyon, hoda hoyon noi, bujedon noi, jingiri jingiri tarare sigede oye. Te ultimately finally tara peyon, siyan ekkan birat achievement hoi puribo. Te equally deserve gore CDFI aro jara, tarar je timely intervene gocchon, te sini follow up gocchon, siyano appreciate gora puribo. Iyot ekkan hoda hom, iyan olode je bagigune jekke Hollongi tun jigun voter list-ot udibatte jiyon, jekke tara daban heyon noi. Se porendi sidu tinno na serjon gaonburo ekkan sidi lekkon. Te se sidiyan do tara follow up gocchon no goron ba siyan tarare honna legi diye, tara picchendi honna agon. Je thedaksa tara hono CDFI aro sara jingiri ei case-anot ekkan institutional je ekkan sahajjoan, siyan do hono bagigune di no paron. Te ei se Changma Hajongor Bodo odhikaran olode siyan birat amatte important. Te iyan hono lightly lona usit noi. Te se bagigunore bekkunor iyan hobor pana usit, honna ham no gorer genuinely, siyan sagi siyo. Iddur hoinei ei report-tan mui iyot sej gurim. Te bekkunore arek pola juju aro patturu sudung.